Phaidi. Hwnkhe norok kunu sasa saya nala. Ah, borok khorokbo bo wngkha bwla, maswk. Romdi. Dei, kadi. Bo chaituk tongo chwng, chini Ramchandra Nagar village ni wngwi chwng. Ang bo chaituk tongo, bino treatment khaimani sate sate chwng bono chamung nwngmung bo rwnai, chwng bono tak first time chwng bono chwng GB o jemne temne chwng bono twlang ganai. Naimani pore chini MDC bo chwngno kok rwkha, bo 2-3 din ni bisingo no phaiwi tei bo sahajyo rwnai bono chwng. Takhuk chini dara, dara no bo 23 tarikgo chini ADC Foundation je salno chwng palai lai phuru. Bo aro thang phuru kisa accident wngkha, bini bokhorogo agat wngkha. Chwng log logi no saimani bono chwng borok kha sak hamnogo tubukha, aro treatment khaikha obossoi, tarpore bono tubujakha oro nogo. Amoni bisingo chwng 2 din ni pore chwng khwnao kha, taisa bini sak hamsukya kho kaham khai. Chwng amoni bisingo chwng chini Ramchandra Nagar bisini je jara chini nine body tei advisor tongnai rok chwng kok chaplaiwi chini MDC chini Sir Runel Debbarma ni nogo chwng thanglaikha, thangmani bisingo bono sahajyo sankha chwng. Bo khe phaidi naiphaikha MDC? Bini to somoi kwrwi, bo Delhi thanai. Tini ki khwna thangnai, bo amoni pore next time o phainai chwngno kok rwkha. Haiphano bo chwngno chini takhuk Binoy no chubanani bagwi chwngno rang puisa rokni bo sahajyo khaikha. Chwng tini amono rwna hwnwi phailaio.